toutes ces notes, toutes ces femmes, ces scènes, ces lits, ces mélodies jamais composées, toutes ces parties de cul inventées. En vérité, tu aimes par-dessus tout la musique du mensonge, sa vitesse, pied de nez au temps. J'emmerde l'impossible, l'imparfait, l'invraisemblable, l'injouable. J'emmerde l'instrument. Sclérose amyotrophique, mamacita. Le nom déjà comme une décharge. Quelqu'un racle mes os avec un tesson de verre. Je sais qu'il y a quelqu'un. Le mauvais œil ou quelque chose. Un maléfice ou je ne sais quoi. Ça existe vraiment, tu sais. C'est écrit. Je l'ai écrit. Ça ne s'usera pas si vite. Et je n'en tire pas gloire. Avant peut-être, mais plus maintenant. Je crois en une partition préexistante. Je ne crée rien. J'arrache des lambeaux de ciel, je lève un peu le voile, et ça s'appelle croire. Car je crois, foutre Dieu. Appelle ça comme tu veux. Je crois en Dieu c'est quoi, maléfice, magie noire, quelle importance. En une suprême connerie, mettons. Écoute-moi bien, quand on dit foutre Dieu, c'est comme si on s'enculait soi-même, d'accord? Je compose avec la vie, le peu de temps qui reste, le dernier set qui s'éternise. D'après toi, qu'est-ce que c'est que le génie? Non, c'est... 9 fois sur 10, un emballage de seringue. J'ai passé toute une vie à devenir moi, je veux dire physiquement. J'ai toujours eu l'âme d'un gros boiteux. Du temps de ma jeunesse, j'étais costaud, fringant, et sans doute appréciable, mais ça n'avait rien d'adéquat. La vraie beauté, c'est l'adéquation. Je n'étais pas mon corps. J'ai commencé à me ressembler il y a seulement 4 ou 5 ans, des photos en témoignent. Est-ce que la vie est si difficile? C'est de voir mourir les autres qui est si difficile. Toute cette mort qui gagne. Chaque femme possédée m'a donné pour finir le baiser de la mort. Je les quittais chaque fois sans un mot, si profondément triste et souillé. Le désir est un champ de rêve, comme on dit, un champ de mine, un mirage. La jouissance, c'est la mort, chaque fois plus noire, plus vide, plus froide, plus rien. Alors on peut dire en effet que la vie est extraordinairement difficile en un sens, parce qu'il est extraordinairement malaisé de mourir, et que pour n'aimer qu'une seule femme, il faut vouloir mourir en elle, avec elle, pour elle. Et je suis bien trop lâche pour ça. Un grondement sourd brouille le silence tout relatif. Masse profuse, cyclique, de sons nocturnes. La terre exude un brouillard blême, lourde et mouvante nappe, qui confère à chaque chose un caractère d'apesanteur. Puis elle s'étire, élastique, caressant le point de rupture, comme jouant avec l'idée de s'enfouir en elle-même, de s'ouvrir tout à coup, pour révéler d'immenses gouffres sur l'océan de lave. L'intime matriciel capharnaüm minéral. Concrète apocalypse d'entrailles, enfer identifié, quantifié. Jetant parfois sa bile au cœur des hommes, brûlant, enfouissant, pétrifiant ses enfants dans la juste colère. Est-ce le volcan qui gronde? Un avion dans le ciel du Mexique? Quelque autre absurde incongruité de la ville? Accident ou chantier?
qui n'est qu'un mot pour dire tous les confins de l'homme. Je voudrais ne pas souffrir. Détestable lâcheté. Je pleure, sorace de joie. Il me semble que je viens au monde. Que je me résous pour la première fois à ma condition d'homme, impuissant et précaire. Il me semble que je guette l'arrivée imminente des secours, mais qui pourra jamais sauver un homme de son humanité. J'ai honte d'être humain. Je suis un rêve de bête, ou un rêve de Dieu. Centaure, Cerbère, hydre, chimère, gorgone, un diable, un monstre, mais un homme. Tout ce travail de naître, tout ce travail de vivre, tout ce travail de disparaître. Trop belle nuit. Trop belle sale joie quand même, qui me trimballe dans le frisson des choses. Le frisson de la mort, c'est le frisson de la bête au chaud dans l'ordre des choses. Je ne suis pas très vieux, je suis seulement très malade. Je frissonne, c'est le rendez-vous, le frisson amoureux. Mais il n'y a plus d'amour, la vie est si banale, la parole est banale, la musique est comme un regard d'enfant sur la banalité. À présent, c'est la fin. Mettons qu'il veuille tout à trac lever sa grosse patte d'ours brun pour se protéger du soleil. Mais le soleil, imperturbable, la cure de la misère du petit monde, peste, crache, traite le ciel plus bas que terre et sa mère de putain. Ou bien il s'avise de ce que sa mère, qui est morte 6 mois après lui avoir donné naissance, n'était pas une putain, justement, en cachette du monde, perdu, comme tout un chacun, infiniment trop loin de tout le reste du monde, seul, délibérément, atrocement seul, cependant pris en charge, ce qui veut dire soigné, torché, lavé, nourri, désaltéré, promené, distrait, piégé. Finalement, abdique, comme s'il acquiesçait à l'inéluctable, comme s'il disait « suffit, basta, assez souffert comme ça, assez patienté, assez tergiversé qu'on en finisse et que ses cendres soient conformément à ses ultimes volontés ».